Ale, tu, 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 lei di kwa ni, ma tu sula da ni. Pura original, namu. To, to. To ko mai. Good. Sticky rice. Original village go hai. Yeah. Red sticky rice. Full organic. Ai, tu to maka Christmas le chi mak ei. Ai ze mai gu ngi gu special item le da. Special le. Idea hai. Explain tu dok lo. Idea. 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 Ram siam, o siam, o mang. Ram de mo ne, de ko le. Nge gua ram na te lu. Sa sa meaning tia tia. Ram di sa pa na. Zang ngong de sa pa. De ye ne rang de, ai ang sui ka ne hi ya le. Telo, telo, telo. Oh, sorry. Hello. Ken, ken ni. Ni team te sia se. Ani. Singer ram la ni, ani. Hai, ang ni bukan la tela. Priya. Thank you lo. Blessy. Ne, Blessy ne, ating. Telo, thank you lo. Na, rampe. Temi te sia. Dina. Temi te sia. Tei le he. Na, ngen lak. Temi te sia. Nsa le. Ani ali le singer ramme ni. Singer ramme. Le, te lei lu ze ma te lap le. Ni, ni. Kamu kan te lei wa. Telo, telo. Mene. Lo mo kana special te lei ba dai mai, mai ni go. Mo na tang gi le na le ko me. Yo, te mo ne. Ba na ti tam de ong le ne. Spam ramme te in te sia. Hey. Come on, come on. Te kom pang ma, pang ma lo. For the first time, I'm tasting this. Eh? Singer pe zang te lui mi sa ni, ngi pui melang ni gum da. Ai, zamo kani te su mari le ni. Kain pum te kam, te kam, te kam mari le na mani. Ai no ni. Te chi ko le ma. Kang hia ba lu te bam za de. As, su ka di ma. Te za pe de te ma bam za. Mak dap se mi cham mi ma ka te cham che, cham ye ta de. Ai ke la ni, te ti mui be te le za ma ka. English ne born to eat ne ko. Thank you lo, lem di kang. Thank you lo, punum kang le. Te mi sang le, lo mo kang. Oh, zet, zet tu ya. Actor ko ramelo ni. Ai ni ni. Tu lo mana? Actor kana ai. Ai ni ni. Ak su ya he. Sia ma kuang kuang kui. Bizat. Zime Hood ku actor kana ai. Tu lo. Kuang kui. Ngau mai kuang te bizat. Tu, tu, tu kamai, tu kamai. Za na kuang kui. Acha, acha. Ais, kasi le tu kam ni. Pang ma, pang ma, pang ma. Chale te ko mai. Salo, setolo, setolo. Aza gumle te ko da. Gum te chi ko de da. Telo. Ma ngum le te ko le. Telo, telo. Telo, telo, te kom no. This is the most special food item of Naga people, okay? What do we call that? We call it sticky rice. Sticky rice. This is red sticky rice. And it is very good to eat and it is very, very tasty. Yeah. Tasty, la. Azang nu chi ma me ni introduce teu lei, Martina se lei. Follow me in YouTube, okay? My channel also is there. Okay, Martina, Martina YT Official. Pa ze blogger lei. Hello, modeler lei. Modeler lei. Hello, actress lei. Hey. Pa ma lei na tu chi ko da. Talented ko da. Too much. Thank you so much. Apo, ai sticky rice ni. Tu chi ko de. Pa ai sticky te ma, sticky rice te ze. Idik le te bi ko le. Yeah. Kau ra le te be, te te gun tik ke di mi sma ka. Pora me pone te ke kam ra me ni. Kai pome te kam na ni. Sama sing te lari ni hangge ni. Ah, good. Good point. So, la me sa me. Te ne ring le wai, nang ne he. Ring ne? Oh, ala me de bi da. Te mana ring tau se. Ring ne te ko. Ala. Ani, Zeliang ni. Le ma ta bebe apia ga lua ko le ga le. Ina rang sa sang di me. A zu accept te ko ga di me. Gum tang na le ni si ko de. Christmas mai sa sui de.